Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, ытык-мааны ыалдьыттарбыт, бүгүн өрөбүл күн бары чугас дьоҥҥутун кытта мустан, үөрэ-көтө, мичээрдэһэн, кэпсэтэн, сэһэргэһэн, дьоллоохтук атаарын, чэгиэн-чэбдик буолун, ыарыы ыалласпатын, дьаҥ-дьаһах дьайбатын диэн тураммыт бүгүҥҥү кэл олор сэһэргэһиэх биэриибитин саҕалыыбыт. Биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Билсэр нүөмэргэ 4 2 тутаҕас 97 бу нүөмэргэ эрийэн кэлэн биһиги ыалдьыттарбытыгар ыйытыыларгытын биэриҥ, эҕэрдэҕитин тиэрдиҥ, кэпсэтиигэ кыттыһын уонна бу экраҥҥа көстөр электроннай почтаҕа суруйаҥҥыт биһиги биэриибитигэр кыттыаххытын биллэриэххитин сөп. Дьэ биһиэхэ студияҕа 50 сыл анараа түгэр 1969 сыллаахха Уус Алдан районун Майаҕас бөһүөлэгэр үлэлээбит Саха судаарыстыбаннай университеты медицинскэй факультетын студеннара Улыбка 69 диэн тутар этэрээт байыастара биһиги ытык дьоммут, үрүҥ халааттаах аанньалларбыт бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыыллар. Кинилэр тустарынан дьэ кэпсэтиэхпит, сэһэргэһиэхпит иккис түһүмэхтэн, оттон бастакы түһүмэххэ биһиги ыалдьыппыт Григорий Федотович Михайлов Дьулҕан. Үтүө сырданан. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа сэлиэнньэтин олохтооҕо, Россия бочуоттаах донора, Саха Республикатын ыччат бэлиитикэтин министиэрстибэтин туйгуна уонна бочуоттаах бэтэрээнэ, Майа сэлиэнньэтин ытык киһитэ, идэтинэн история учуутала уонна анал идэни биэрэр инженер-педагог, менеджер производствоны тэрийээччи, кини тымыр ыарыылара, гипертония, атеросклероз, инсульт диэн кинигэни хомуйан күн сирин көрдөрбүт. Билигин эмтэниигэ аһылык суолтата диэн саҥа кинигэтэ бичик кинигэ кыһатыгар тахсаары сытар эбит. Сотору кэминэн өссө үһүс кинигэни искэн ыарыылара диэни бэчээккэ бэлэмнии сылдьар. Онон дьөкүндү көрөөччүлэр болҕомтолоохтук олорун, биһини кытта бииргэ буолуҥ. Дьэ, баһаалыста, Григорий Федотович, эн олох даҕаны атын эйгэҕэ, олох атын идэлээх эйин киһи буолан бараҥҥын, дьэ бу медицина доруобуйа харыстабылыгар хайдах тиийэн хааллыҥ? Туох санааттан? Итинҥэ төрүөтүнэн мин 1909 сыллаах охсор-охсуунан инсулунан ыалдьыбытым, ыарахан туунан көрүҥүнэн. Ол кэнниттэн буллаҕына үрдээх элбэх литератураны медицинскэй хасан аахпытым. Телевизор көстөр каналлары, здоровье каналларын барытын көрөр этим. Уонна хайдах чөлбөр түһэрэ туһунан бэйэбэр программа оҥостон бараммын, Онон дьарыктанан киирэн баттым. Босхом буолбут илиибин атахпын көнөргө үрдэ албах время буотта. Кытайга бараммын эмтэнэн илдьибитим. Онтон үс сыл иһинэн буллан кинилэр баһарбыттара. Үс сылынан иһин босхоҥ илиигин атаххын барытын түлүннэриэхтээххин дьарыктанаҥҥын диэн буотта. Ону үһүндэ үчүгэйдик ылыммытым уонна Оннук туохтааммын дьарыктаммытым. Ол туһунан элбэҕи кэпсиэххэ Онтон уллана онто ылтаан мин дьэ ыстатыйалары бэйэм селькор быһыытынан бэркэ хаһыаппар дэлби биэртэ ыстатыйалары медицинскэй статьялары биэртэлээн ииннээн онтон республикаҕа тремия биэртиги буоттум. Онтон дьэ 2 уһайта ыллаахха Бэйэм көҕүлээһимминэн ити эпик эпик курдук тымыр ыарыылар гипертония, атеросклероз уонна инсульт туһунан кинигэ таһаарбытым. Бэйэм үппүнэн ол кинигэм буолла миигин сразу дьоҥҥо сэҥээриини таһаарбыта. Хаһыата элбэх хаһыат буолла да үчүгэй баҕайы отзыв суруйбуттара. Онтон сорохтор булланна бэйэбэр телефонун кэлэннэр эмиэ билсэллэр этэ уонна туораллар этэ. Сүбэ-ама. Онтон ыла мин социальный волонтер диэн буоттум. Улаата буллаҕына волонтер диэн амарах аналлаах, үтүө аналаах, амарах аналаах. Бэйэтин тугун буор босхо дьоҥҥо биэрэр киһи диэни диэн ааҕынабын. Онтон онтон билигин буоллаҕына бу иккис кинигэбин таараары уже бичик кинигэ издательствотын биэрдим. Онтугам эмтинигэ аһылы суолтара диэн. Онно өссө биир кинигэ тохтуубун. Онон уайталлаахтылы медицина эйгэтигэр ин онно-манна туохтарга ыҥыраллар быйыл холобур съезд буотта. Үһүс республиканскай терапевтар съезтэрэ буотта. Онно сылдьыбытым ыҥырыллан, оннуттан хаһыаттары иннэри кытта хаһыакка үлэлиир журналистар элбэхтэр. Доруобуйа харыстабылын тиэмэтигэр үлэлиир. Олору кытта буолсуһаммын биир идэлээхтэр буоламмыт алгы үлэлээтибит. Сөп. Оттон ити иккис эмтэниигэ аһылык суолта диэн кинигэни дьиҥинэн булдун тахсыахтаах этэ. 2010 сыллаахха волонтердар сыллара Россия биллэриллибитэ. Мин олору туһанаммын була проект толкуйдаабытым. Журналистары, эмчиттэри уонна атын идэлээх үлэһиттэри холбоон аасыы тэрмиппит. Онтугатын волонтердарга көмөлөр киин республикатааҕы киин кытта сөбүлэһиннэрбиппит. Айлаан Винокурович сөбүлээн биэттэ уонна маннык аасыыты тэрийэн диэбит. Онно биһиги буоллаҕына төрүт аһылык иҥэмтиэлээх аһылык иһин охсуһабыт диэн диэн темаҕа киирэммит мин темаларым тыыс барытын бу суругунан эй медицина өттүгэр үлэлиир суруналыыстарга хадаанньа биэртэлээн маннык теманы арыйын диэммин биэртэлээммит ити сыала кинигэ буолан таҕыста онно онно биллэн туран элбэх үлэлээтэ билигин таҕыстаҕыттан биллэн туран улаханнык бэлиэтиэхпитин баарабыт. Тоҕо да общественность аатыттан мин киристим. Аны общественность син барыта здоровье тугар кыаллар буоллаҕына туора хамсаан барыан сөп. Оннуттан быйыл волонтерска хамсааны өссө улаатыннаран биирэ хайбабыт. Оннук Григорий Федотович, оттон ити билиҥҥи кэмҥэ тулалыыр да эйгэбит, экологиябыт, климаппыт холобура сүрдээх күстээхтик дьайан эрэр дии. Уонна ити тас били арааһынай ас аспыт искусственнай ас бөҕө дэлэйэн ити биһиги ыччаппытыгар иин хайдах туох хайдах дьайыан сөбүн эн бэйэҥ санааҕын туох этиэҥ Бэйэҥ ылы кэпсииллэр телевизорга экология сүрдээн алдьанна айылҕабыт сүрдээн уларыйда итиилэр иннин дэлби кэллилэр ол ол дьайыыта син биир биэхэ баар өскөтүн экология мөлтүүр түбэлтэтигэр уобут, салгыммыт барыта ыарыылары тохтуурга төрүөт буолар, үөскэтэргэ. Онон онон эбээстээн буллаҕына биһиги бэйэбит дьэ хас биирдии киһи бэйэтин көрүнэн, бэйэтин доруобуйатын туһунан тохтоон программа оҥостон аны туран 2000 20 аллаха буоллун 100 сылбытын республика туолар. Ол, ол кэмҥэ биһи буоллаҕына бары билэбит мөлүйүөн нэһилиэнньэлээх саха эрэ буолуохтаах. Хас биирдии киһи буолла сааҕа дуу Россия хас биирдии олохтоох айттоон сааҕа дуу олоруохтаах. Онон демография уонна здоровье харыстабылын боппуруоһа билигин государственнай улахан политическай уонна социальнай суолталаах боппуруос буолла. Онон дьэ итини этэн тураммын мин кинигэлэрбин сэргээн ааҕыахтар диэммин ис хоһоонун барытын билиэ эппэппин. Оннук. Кинигэ таҕыстан бэйэлэрэ көрүөхтэрэ, ааҕааччы ааҕааччылар бэйэлэрэ сыаналыахтара дии саныыбын. Онтон Мин буоллаҕа ол 21 быһа 21 сыл 22 сылын быйыл ыйдыбытым. Ол гынан баран медиктэр көмөлөрүнэн баччааҥҥа тыыннаах ыйдыбын. Бүтэҥҥэ. Атыттар курдук буолбакка. Онуттан чөл олоҕу, здоровьены көрүнүүнү уонна бэйэ кыайар кыайар үлэлэрин физическэй үлэнэн дьарыктаныыны, хаамыыны, игини, тэбдигириини наар оҥоройдоргутар бэйэҕит тускутугар оҥоруоххутун наада диэммин сүбэлиибин. Наһаа үчүгэй, Григорий Федотович. Ити кырдьык даҕаны олох эн кэпсээҥҥиттэн иһиттэххэ, олох сүрдээх тулуурдаах, дьоҕурдаах. күүстээх аналаах эбиккин. Бэйэҕин бу эмтэнэн уонна дьоҥҥо-сэргэҕэ сүбэҕин-амаҕын тиэрдэриҥ. Билигин бу күндү көрөөччүлэр биһигини көрөн олорон бэйэлэригэр тугу эрэ туһалааҕы иҥэриниэхтэрэ буоллаҕа дии. Сөп, эйиэхэ махтал. Уонна бу искэн ыарыылара диэн кинигэҕэ хайдах тохтуохпун баҕарабын дии, тахсаары турар дии. Онтон искэн ыарыылара билигин саха эрэргэр эрэ буолбакка, бүтүн Россия үрдүнэн, аан дойду үрдүнэн тарҕаннаҕай. Онно биһи бэйэбит нэһилиэнньэбит сороҕо эмиэ онно суохтаах. Аспыт иһин дэлби уларыйда. Кэлии астарга наһаа үлүһүйэн бардыбыт. Бэйэ турут аспытын кээстибит. Итинтэ алтаан буоллаҕына элбэх ырыылар тахсан иһэллэр. Оннооҕор эки оҕолортон кыра оҕолортон саҕалаан үс биэхэ үрдээн охсор. Онон тураммын бу искэн ырыылар диэн кинигэ билигин национальный проект кубулуйда. Уонна итинҥэ ол диспансеризация диэни Арассыыйа правительствотын председателэ Дмитрий Медведев распоряжение таарбыта. Онон билии медицина үлэһиттэр буоллаҕына ол распоряжение олоҕураннар уонна национальный проекка олоҕураннар сүрдээх күүскэ айдан эрэллэр. Онон буоллаҕына барыта бэйэбит илиибитигэр баар дьиҥинэн. Тоҕо диэтэххэ саха дьонноро буоллаҕына особенно эр дьоҥҥо туһаайан этиэхпин баҕарабын балыыһа диэн ханна баарын хорохто билбэттэрэ буолуо. Олор буоллаҕына билигин билиҥҥи политика диэн бэйэни бэйэ көрүнүөхтээх. Урукку Советский Союз курдук буолбакка киһи барыта бэйэтэ баран көрдөрөн онно була үчүгэй баа программа үлэлиир диспансеризация диэн. Урукку өттүгэр буоллаҕына атын атын буоллаҕына билигин буоллаҕына төрдүн сааһыгар дылы Ылга ылга үс сылга биирдэ көрдөрүөхтээх. Онтон түрдүн саан ааста даҕаны ыарыыта элбээн иҥнэн сыл аайы көрдөрүөхтээх. Билигин билиҥҥи кэмҥэ дии. Билиҥҥи кэмҥэ. Онно дьэ булан ыраллар. Искэн ыарыыта диэн уодаһыннаах ыарыы бастакы кэрдиискэ булбатахтарына кутталлаах. Хайдахай түргэнник тарҕанар ыарыы. Ол туһунан дьон билиитигэр бу тааһыраарын искэн ыарыылара диэн тугун хоруйдук бэлэмнээн холобур кэминэн тахсар. Оннук. Григорий Федотович, эйиэхэ улахан махтал буоллун. Бу курдук эдэр көрүҥнээх, үөрэ-көтө сылдьаргар баҕарабыт. Билигин күндү көрөөччүлэр, биһиги рекламаҕа тохтубут, биһигини кытта бииргэ буоларгытыгар ыҥырабын. Тундара, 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 нем тугуй. Тундара, тундара, мин тулам тумара, эргиччи махан хаарын силэкин куяр. Бардар бар бардар бар бар матхардахар, тамаяр тамаяр, табакам декытат. Эй, эй, Дорогие земляки, я очень рада принять участие в этой передаче, посвященной такому удивительному событию, 50-летию неувядающей популярности якутской эстрадной песни «Тундра» Виталия Андросова на слова Ивана Федосеева. Нас приглашали, мы пели, я очень много пела «Тундру». И на это выезжали когда на гастроли, но а потом уже я гляжу, это все уже запела Наталья Трапезникова шикарно. Еще больше они лучше обработали. Запела еще позже Маргарита Суворова, ну куда мне тягаться, я уже все, я уже песню-то не пела. В основном вот э, уже, как говорится, на уровне э, Советского Союза и далее, и за рубежом исполняли. Так что э, вот это действительно такой был прорыв этой песни. Я вот думаю, что Виталий вообще молодец. Вот первая какая-то вот. И я считаю, что «Тундра» — это первая настоящая эстрадная вот якутская песня, которая стала сразу такой популярной. Потому что до этого все под баян как-то, оно не звучало. И поэтому мне хочется сказать, что это можно отнести эту песню даже в шедевр нашей якутской эстрады. Күндү көрөөччүлэр, кэл олор сэргэһиэх биэриини көрө олороҕут. Билигин бу Саха Республикатын доруобуйа харыстабылын туйгуна, профпатолог быраас медицина билимин кандидата Светлана Григорьевна Дордина ырыатын иһиттибит. Туундара ырыаны Иван Доса тылыгар уонна Виталий Андросов мелодиятыгар уонна ити этиитин Москваҕа үлэлиир биһиги биир идэлээхтэрбит Айсына Бурнашова уонна Жур Березкин устан ыыппыт сюжеттарын көрдүбүт. Сөп уонна күндү көрөөччүлэр биһиги студиябытыгар Дьокуускай куорат иккис нүөмэрдээх политическай оскуолатын политехническай оскуолатын 11 кылааһын үөрэнээччилэрэ биһиги студиябытыгар олороллор. Сөп дьэ биэһин сыл ынараа өттүгэр дьэ 1969 сыллаахха Уус Алдан району Майаҕас бөһүөлэгэр СГУ медицинскэй факультетын студеннара Улыбка 69-тин этэрээттэрэ хотон тутуутугар үлэлии сылдьан, дьэ бу олохтоох нэһилиэнньэҕэ концерт көрдөрөөрү үҥкүү, ырыа бэлэмнээбиттэр. Үҥкүүнү буоллаҕына өссө балет курдук туруорбуттар. Ону этэрээт байыаһа Егор Васильев, кини кэлин медицина билимин доктора, профессор буолбут, кини туруорбут эбит. Аны студеннар сүбэлэһэн баран таба үҥкүүтүн талан туруорбуттар. Бииргэ үөрэнэр табаарыстарыгар Виталийга музыкатын суруй диэн көрдөспүттэр. Дьэ, аны буоллаҕына хоту сирин туундраны, табаны да харахтаан көрбөтөх эдэр киһи Виталий буоллаҕына ити саамай сахабыт сирин улахан алааһын Тойон Мүрү киэҥ киэлитин көрөн туран бу ырыаны айбыт эбит. Бу ырыаны маҥнайгы толорооччуларынан тутар отряд байыастара Светлана Степанова Дордина, Петр Игнатьев, Владимир Иванов буолбуттар, байааҥҥа Вячеслав Егоров уонна Виталий Андросов бэйэтэ доҕуһуоллаабыттар. Сөп. Онон дьэти курдук саха дьонун кутун туппут, уостан түспэт республика визитнэй карточката буолбут туундра ырыабыт быйыл номнуо 5 сылын туолбут тиэн ылламмыта. Онон буоллаҕына дьэ бу биһиги студиябытыгар Октябрина Ильинична Местникова, Виталий Андросов кэргэнэ, бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыыр Варвара Дмитриевна Сыроватская, үрдүкү категориялаах акушер-гинеколог быраас, Уус Алдан улууһун родильнай отделениетын сэбиэдиссэйэ, Россия уонна Саха Республикатын үтүөлээх бырааһа, Уус Алдан улууһун уонна Өспөх Мүрү нэһилиэнньэтин бочуоттаах олохтооҕо. Дьэ, үтүө күн буоллун, ытык-мааны ыалдьыттар. Октябрина Ильиничнаҕа баһаалыста дьэн билэр бөҕө буоллаҕын, дьэ бу ырыа хайдах айыллыбытын, остуоруйатын, баһаалыста көрөөччүлэргэ дьэ санаан ахтан ааһыахха эрэ. Виталий 18 сааһын өссө туолбакка сылдьан бэйэтэ кэпсииринэн 17 сааһыгар айбыт ырыата эбит тундра. Бу ырыаны аан бастаан бу Майаҕаска айбытыгар кини бэйэтин тылларыгар суруйбут эбит. Ол гыныма куоракка били үлэлээн кэлэн баран ийэтэ таҥаһын сууйарыгар сууллан хаалбыт эбит. Хоһоон. Онтон Виталий хасыһан бу Иван Егорович Федосеев кинигэтигэр Алдьархай үчүгэй бу тундра диэн ырыа тылларын наһаа үчүгдүк көрөн, сөбүлээн, олох туох баар айбыт мелодията сөп түбэһэрин көрөн үрдээҕин үөрэн, астынан, ол кэмтэн ылата бу Иван Егорович Федосеев тыллара Виталий Андросов мелодията диэн аар-саарга аатыра сылдьар. Бу ырыа историятын Виталий Тимофеевичка ахтыы кинигэ суруйбуппут, ол онно ХИФУ кырдьаҕас профессора Сивцев Иннокентий Семенович 1971 сылтан кини бу ырыа Советскай Союзка тахсан СГУ художественной самодеятельноһа Советский Союз уровеньгар таһымыгар таһаарбыта Виталий Андросов диэн сүрдээҕин этэр. Ол этэрэ туохтан оруннааҕа диэтэххэ, 71 сыллаахха Пермь куоракка ити билигин истибит Светлана Степанова аан бастаан Советский Союз ыытыллар студеннар эстраднай ырыаларын көрүүлүгэр Пермь куоракка туох лауреат буолбут. Онтон 72 сыллаахха Саратов куоракка төрүт даҕаны гран-при лауреата буолан кэлбитэ. Тундра ырыанан. Онтон кэнники Наталья Спиридоновна Трапезникова бу ырыаны Саха Республикатын заслуженнай артистката, кини бу Саха государственнай эстрада театрын солистката. Кини Берлиҥҥа 1973 сыллаахха туундараны толорор. Онтон 1984 сыллаахха Италияҕа ыллыыр. Ону эмиэ барыта сурукка тиһиллэ сылдьар, барытын биһи билэбит, интернеккэ даҕаны үчүгэй баайты хурулла сылдьар. 1985 сыллаахха бу ырыам хаамай үрдүкү чыпчаалыгар бу 12 аан дойдутааҕы ыччат, аан дойдутааҕы бу ыччат уонна студеннар фестивалларыгар арыллыытын саамай церемониятыгар Северный блок диэҥҥэ бу тундра ырыа Маргарита Суворова толоруутугар хотугу республикалар саамай этэргэ диэри чулуу бастыҥтан бастыҥ үҥкүүһүт оҕолоро кэлэннэр үҥкүүлээбиттэр. Бу манаттан хаамай тэрийэр онно тэрийбит киһи Александр Васильевич Гиль диэн киһи бу Мэнгэ ансамбль салайааччыта. Кини бэйэтэ Украина киһитэ эбит, Полтаваҕа үөрэҕин бүтэрэн баран Камчаткаҕа үлэлии тиийбит. 65 сыллаахха тиийэн бар 23 сылы быһа бу Мэнгэ ансамблы бастаан олох Быкай художественная самодеятельность коллективин кэнники государственнай, академическай, аан дойдуга биллэр Мэнгэ ансамблы руководитель эбит. Кини бу Москваҕа Аан бастаан «Увезу тебя я в тундру» диэн ырыанан киирэннэр үҥкүүлүү сатаабыттар. Онно олох дууһата олорботох Советскай Союз радиофондатыгар тиийэн арай көрдөөбүт көрдөөбүт уонна бу биһиги ырыабытын тундраны Суворова толоруутугар булан ылбыт. Уонна кэлэн олох буллум буллум диэн үөрэн-көтөн бу тундра ырыаны дьаллатан олох түөрдүн биэс күнү быһа онно Москваҕа сытан бу биһи оҕолорбут кыталыктар бу Мянганы кытары Эргерон диэн уонна ити Ямало-Ненецкэй национальнай уокурук ансамблларын кытары тэбис-тэҥ үҥкүүлээбиттэр. Ону кэнники ити Иван Ушницкай эдэр коммунист хаһыакка тыһыынча туохха сырдатарыгар, эдэр коммунистка сырдатарыгар эппит 157 араас омук государствота кэлэн манна кыттыбыт. Барыта прямой эфир, араас үчүгэй уонна онтон ити бэйэлэрэ даҕаны ахтыы кинигэҕэ ити Кыталык Баһылай Баһылай Павлович Винокуров бэйэтэ бэлиэтииринэн наһаа үчүгэй улахаамы үчүгэй биһиги туохпут этэ диэн баҕар бэйэтин киэнэ буолан сөбүлээн эппитэ буолуо. Онтон бу ырыаны 1986 сыллаахха Игры доброй воли диэн эмиэ Москваҕа аан дойдутааҕы спортивнай күрэххэ эмиэ бу же Северный блок курдук көрдөрбүттэр. Октябрь Ильинична биһи эн биһи кэсө кэпсэтиэхпит. Билигин Варвара Дмитриевна истиэххэйин эрэ дьэ ити Майаҕаска дьэ хайдах концертка бэлэмнэнэ сылдьыбыккытын эйгиттэн истиэхпитин Буоллаҕына 66 сыллаахха первый курска киирдибит. Первый курска киирэн бараммыт Виталий Андросов, Слава Егоров буоланнар музыкант аккомпаниатор быһыытынан Ваня Дмитриев уонна мин үҥкүүһүттэр коллективтэригэр медсадка киирдибит. Оны Света Дордина солистка быһыытынан киирдэ. Оны фестиваль буолар сыл аайы университетка. Оны биһи биристээх миэстэҕэ тиксибэтибит. Оннору кыһыйдыбыт. Онтон дьэ строй этэрээткэ аҕа хоноҕо барар буолла. Иккис курсу бүтэрбиттэр Егор Петрович ким Егор ким Васильевтаах уонна биһи первый курсу бүтэрбиттэр. Онно аҕа хон буолан хотон тута бардыбыт. Ол аҕа хон буолан хотон тута баран бараммыт биһи токкуйдаатыбыт Егор Васильев уйун буоламмыт. Хайдах гынаммыт биһи медфагы өрө таһаарабытый, аныгы фестивальга биһи хайдах бастакы миэстэҕэ такыахтаахпытый диэн толкуйдаатыбыт. Ол олордохпуна Виталий эттэ, миэхэ маннык музыкалар бааллар диэтэ. Кыыстаах уол үҥкүүлүүр музыката диэн онтон чэ толкуйдаатыбыт балет туруорабыт диэн. Кыыстаах уол үҥкүүлүүрэ, кыыс туохтара подругалара диэн баар буоллубут. Онтон абааһы уола кэлэн кыыспытын уоран барар. Ол уоран барбытыгар буоллаҕына биһигини аны аптаан таба оттоон биһэр кыргыттар онно бу таба үҥкүүтүгэр кини специально маннык мелодиялаахпын диэн оонньоон биэрбитэ. Ол оонньоон биэрбитигэр дьэ таба үҥкүүтүн туруордубут, абааһы дойдутун үҥкүүтэ уол абааһыны кытта охсуһар музыка толох туһунан, онтон өрөгөй үҥкүүтэ кыспытын ылбыппыт туох баар музыканы барытын Виталий онно туохтаабыта. Баҕар кини иһигэр эрдэттэн токуйдуу сылдьар була биһиэхэ ууран биэрдэ. Биһи бу олорор итиниинэ толорор. Ону буоллаҕына дьолох бука бары сүбэлэһэммит наһаа үчүгэйдик дьол туох балет туруордубут. Ол балет туруорбуппут аны тоҕуска дылы үлэлиибит, тоҕустан киэһэ репетицияланабыт. Онтон ону уолаттар бу Тимурдаах игин этэллэр, музыкаҕыт киһини туппат диэн буолла. Хайыахпытый биһи майаҕас Мүрү алаас улахан, майаҕаспыт сыырын анныгар кытыытыгар бараммыт репетицияланабыт. Онно билигин аны толкуйдаан көрдөхпүт, билигин толкуйдуубут. Оччолорго бырдах эмэх вахата буолла. Виталий хайдах тохтоппокко музыкалыы оонньообутун биһиттэн үҥкүүлүү сылдьар дьоннор сапчынан биһи биһи бэттэн үҥкүүлээтэхпит Бырдах аннынан. Онтон дьэ презентация оҥоробут. этибит Майаҕаска. Маҥнай оҕолорго оонньот оҕолор оҥордубут. Онтон дьэ били абааһыларбыт дойдутун иҥин сыанатын иҥин барытын оҥорорго кыра оҕолор кытта ол туох сүөһү төбөтүн аҕалан уҥуоҕун иҥин аҕалан кырдьык абалах абааһы дойдутун курдук этэ. Аны гирим иҥин диэн суох буолла. Ону уолаттарбыт абааһы буолбуттар Элифу Сашкалаах иҥин олору буоллаҕына били туохпут биэдирэбит хоруотунан барытын хараардаммыт игиннэрмит хара спортивка кэтэммит Рита Слепцова уонна мин аны олох көҥүллээбэттэр ахыр хаччыбытыттан маҥан таҥас атыылаһаммыт туохтаатыбыт мин кулгааҕым анньыбыт буолла ким Рита буоллаҕына тугу тугай тииһэ ыалдьыбыт буолла онон ыспыраапка ыламмыт икки күн аны ким Егор Васильев кэргэнэ Зина беременная биһини кытта онно Майаҕаска ыалга олороллор. Ол үһүөн ырбаахы тиктибит. Ол ырбаахыбыт буолар бурдугуннахпынаттан таба буолабыт, дьуппабытын кэттэхпитинэ кыыс буолабыт. Ол маҕан ырбаахыбытынан онон манан арнайменнааммыт оннук же гынаммыт оннун презентациябыт наһаа үчүгэйдик барда. Бэйэбит оҕолорбут онно дьэ көрөн бараннар ынырыктык соһуйдулар. Хайдах эһэ манныгы туруорбукку де биир да күн эрээбэккэ олох ыарахан дьэкэнниттэн Ой, наһаа үчүгэй баран Дмитриевна истиҥ кэпсээниҥ иһин. Күндү көрөөччүлэр биһи билигин тохтобулга барабыт, биһини кытта бииргэ буолаарыҥ, өссө даҕаны кэпсэтиэхпит, сэһэргэһиэхпит. Москваттан кэлэннэр таланнар кыталыгы 12 саҥа дойдутааҕы студеннар ыччаттар уонна студеннар фестивалларыгар талбыттара. Халайааччыбыт улахан талааннаах балетмейстер Александр Васильевич Гиль Мянган самма халайааччыта этэ. Наһаа үчүгэйдик бары Иргорон, Мянга уонна биһиги ансамблбын хайдара бары тапсан үчүгэй байтык хаҕалаабыппыт. Александр Васильевич биирдиилэрин аан көрбүтэ, мин наһаа үчүгэй тылы буллум диэн. Биһиги өссө күүскэ үөрбүппүт, тойоха ол Виталий Норосов мелодиятыгар Маргарита Суворова толорбут Онон бу Северный блоги Виталий Норосов туһулара диэн ырыатынан бу Северный блок этэллэр эбэтэр барыта саамай успехтаах, саамай талааннаахтык туруоруллубут бөлөх диэн этэллэр этэ. Гала-концерт Советской делегации диэн улахан спортивный аренаҕа ыытыллыбыт концертка Онно үгүс элбэх саха оҕолоро тэптэрэ иһиттибиттэр уонна наһаа үөрбүттэр, долгуйбуттар этэ. Билигин саха буолан бүтүн билиммэппит, ону убайбыт биһиэхэ холобур бу саха музыкатын, саха ырыатын аан дойду таһымыгар таһаарыыга холобур биһиэхэ ыччаттарыгар маннык олук ууран өссө салгыы көтөргө суол-иис арыйбыта диэммин этиэхпин баҕарабын. Күндү көрөөччүлэр дети фестивалларга быһаччы кыттыыны ылбыт Россия уонна Саха Республикатын үтүөлээх үлэһитэ Душа России национальный бириэмийэ уонна Саха комсомолун бириэмийэтин лауреата Мэҥэ Хаҥалас улууһун бочуоттаах олохтооҕо Василий Павлович Винокуров сэһэргээбитин Кыталык үҥкүү ансамбл салайааччыта иһи бары үчүгэйдик билэр буолуохтааххыт Мэҥэ Хаҥаластааҕы биир идэлээхпит Вячеслав оҥорбут сюжетын дьэ бу көрдүбүт. Сөп. Махтал буоллун. Биһиги студиябытыгар кыттыһар өссө Екатерина Савинова Сайыына, Саха Республикатын түөлээх артыыһа, ырыаһыт. Кини айар үлэтин саха иһигэр эрэ буолбакка, бүтүн Россия таһымыгар киэҥник билэллэр. Холбоһуктаах нациялар тэрилтэлэрин ООН культурнай программатыгар сыллата кыттарынан биһиги саха дьоно үрдээн киэн туттабыт. Дэгиттэр талааннаах 25 омук тылынан араас ырыаны толорор уонна биллэн турар бу туундра ырыаны аан дойду таһымыгар таһаарбыт биһиги биир дойдулаахпыт буолар. Үтүө сырданан. Дьэ, Октябрина Ильинична биһиги кэпсэтиибитин салгыахха дии. Ровно ити фестиваль туһунан уонна ити үчүгэй баайтык ким көстө көһүннэ дии. Ити бу аан дойду түһүлгэтигэр диэххэ ити 12 ыччаттар, студеннар 12 аан дойдутааҕы фестивалларыгар эһиилги сылыгар 85-ке уонна 86 сылга Игры доброй воли диэн эмиэ аан дойдутааҕы улахан түһүлгэҕэ Тундра ырыаны Маргарита Суворова толоруутугар. Оччолорго Маргарита Суворова Удмуртия заслуженный артистката этэ, кэнники кини Россия народнай артистката буолбута. Бу Саха сирин делегациятын. Билигин бу Дьокуускай куорат культуратын салайан олорор Антонида Николаевна Корякина салайан иппитэ. Ону Антонида Николаевна үчүгэй баҕайытык бу Виталий туһунан ахтыы кинигэҕэ итини барытын суруйбута. Аны бу эһиги телевидениеҕытыгар үлэлиир Екатерина Григорьева мин аһаа үчүгдүк ити бу манна үчүгэй баҕайытык бу үөһэ көстөн турар бу оччотооҕу Кыталык ансаамбыл бу үөһэ бэтэрэтэх Виталий Ильич картинаҕа оччотооҕу ити Кыталык ансаамбыллар тураллар. Бу оҕолор бука бары тиийэннэр ити туохха кыттыбыттар улахан мероприятиеҕа түһүлгэҕэ. Онно оттон ити Кыталык Баһылай бэйэтэ даҕаны үчүгэй бааты киһиттибит. Кини этэринэн ырыаны Александр Васильевич Гиль талбыта диэн. Бу Гиль туһунан кылгастык эттэххэ кини 88 сыллаахха бэйэтин дойдутугар Украинаҕа күлэйдии бара сылдьан трагически өлөн хаалаахтаабыт эбит. Ол гынан баран бу Камчаткаҕа кини бу тэрийбит Мэнгэ ансаамбыла боруоста аан дойду таһымнаах күн бүгүнүгэр диэри үрдээх үчүгэйдик үлэлии-хамсыы сылдьар эбит. Уонна бу Камчаткаҕа Александр Васильевич Гили 2013 сыллаахха посмертно Камчатка бочуоттаах киһитинэн аахпыттар. Оччо улаханнык ытыктанар киһи эбит. Уонна мин бу фестиваль туһунан этэр буоллахпына итиннэ үчүгэй баҕайытык өссө биир сюжекка көрүөхпүт. Ким Дмитрий Санников диэн оччолорго волонтер диэн тыл туттуллубат этэ гынан баран студенны сылдьан волонтердуу сылдьан боруоста бу маннык эмиэ түһүлгэ түһэн түбэһэн хайдах да сэрэтиитэ суох арай итиччэ улахан мероприятие тундра ырыаны истибитин соһуйбутун туһунан эмиэ кэпсиэҕэ. Ону бу, бу передача тэриллиитигэр үчүгэй баҕайытык редактор киниттэн эмиэ интервью ылбытын истиэхпит. Мин салгыаттан бу ырыа кэнники кэмҥэ өссө бу Саина Бразилияҕа баран үчүгэй баҕайытык ыллаабытын бэйэтэ кэпсиэҕэ. Онно, конечно, мин наһаа долгуйарым, соһуйарым диэн бүтүн планета коренной омуктарын спортивнай оонньууларыгар тиийбит бу Саина Екатерина Савинова ол тиийэн бу культурнай программатыгар собус соҕотон Россияттан представитель буолан тиийэн бу Виталий Тимофеевич ырыатын туундаран ыллаабыт. Онтукатын киһи истэ-истэ үөрэр. Уонна кинини үчүгэй баайытык ити ол көрөҕүт Марфа Колесованы бу тундра ырыаны кини курдук оригинальнайдык толорбут өссө артыыс суоҕа буолуо дии саныыбын. Бэйэтин алтыан сааһыгар юбилейный концеригэр 5 метрэ олох үрдүк үөһэ ханаатынан хааман бу тундра ырыаны ыллаабыта. Биһиги сүрдээҕин соһуйан киинэтигэр барыта баар аха. Аны туран ити ол дьон бөҕө сөхтөрбүтэ дии. Сүрдээх сөҕөн. Аны ити бу милиция коллектива бар. Манда көрдөрүҥ ол үөһэ тутан олороллор. Бу оҕолор буоллаҕына руководителлэрэ Лидия Эйлина диэн хэп. Кини буоллаҕына бу тэрийбит ансаамбыла Санкт-Петербурга Россия туох бар бу регионнартан барытыттан полиция буолла. Полиция үлэһиттэригэр иккис миэстэ буолбуттар бу Россияҕа тиэннэр. Уонна Кремлевский дворецка наһаа үчүгэйдик бу тундра ырыын толорбуттара. Виталий Алтон сааһыгар эмиэ кыттыбыттара. Дьон-сэргэ үөрүү бөҕө сүрдээх үчүгэйдик толорбуттара бу милиция идэлээх дьоннор. Онтон быйыл бу 2019 сылга Сербияҕа тундра ырыаны толордо. Сербия ырыаһыта ким Марта Благоевич диэн. Кини бу ырыа переводун Валентина Комиссарова оҥорбута. Ол була тэрээһиннэр Төксөкүүлээххэ уонна Бука Караджишка аналлаах улахан тэрээһиннэри Лариса Рясовна тэрийбитэ. Ол тэрээһиҥҥэ баран бу мин бэйэм эмиэ кыттан кэлбитим. Онно бу тундра ыллыырын эмиэ көрдөҕүм, иһиттэҕим, эрдэттэн ыытан бэлэмнээммит. Инньэ тундра итинник киэҥ карталаах. Дьэ оннук эбит дии. Элбэх сиргэ ылланна. Аны ити Ол ыллыы тура көрүллэрэ. Марта Благоевич ыллыыр. Бу Марта Благоевич. Благоевич ыллыыр. Опера эрдэ. Сөп. Дьэ, аны ити көстүүмнэрин Юрий Спиридонов ти. Саха үтүөлээх деятелэ, Россия үтүөлээх деятелэ, художнига. Кини эскизтерин оҥоһуллубут эбиттэр дии, бу көстүүмнэрэ да. Да, бу туохха тундра ырыа киэнин именно бу туохха баралларыгар Юрий Васильевич Спиридонов оҥорбут этэ. Юрий Васильевич бүгүн бу мероприятия кыттыахтаах этэ гынан баран туох эрэ причина мэһэйдээн кыайан кэлбэтэ. Кини бэйэтэ онно кэпсиэхтээх этэ, олох барытын бэйэтэ эскииһин уруһуйдаан, өссө эппитэ бу түүлээҕи ньиҥинин булсан. Хас биирдии түүлээҕи бу хас биирдии көстүүмҥэ тигиитигэр тиийэ көмөлөһөн, бэйэтэ ону көтөхсөн тиийэн антах таҥыннартаан кээмэйдээн кимиэхэ аччатан, кимиэхэ тэҥнээн онно оҥорон сүрдээх улахан үлэни эмиэ оҥорбуттар. Уонна кэнники бу биһиги Хаха эһэбит сирин оҕолоро кинилэр бу делегация хаамай үчүгэй хаамай мааны таҥастааххыт диэбит гиил олох просто эппит хаһан даҕаны саха делегацията өссө маннык үчүгэй көстүүмнээх ыллаабатаҕа диэбит. The people of the North, the dancers in this number represent a northern region of the Russian Republic. It's called Yakut. Ото ким Дмитрий Санников били этиитин өссө истиэхтээхпити. Дмитрий Санников этиитин истиэхтээхпит уонна бу киирдилэр буолар. Вот. Дьэрэ Күндү көрөөччүлэр, биһи билигин фестивальга үлэлээбит Саха Республикатын культуратын туйгуна Марина Попова аатынан Майатааҕы оҕо музыкальнай оскуолатын звукозапись студиятын специалиһа Дмитрий Семенович Санников этиитин истиэххэйин. Аан дойдутааҕы студеннар уонна ыччаттар фестиваллара Москва буолбута. Ол инна Куба буолбута Гаванаҕа. Онтон дьэ биһи ровно онно мин студенна сылдьабын, онно дьэ эрдэттэн олох хаҥа дьылтан сааскыттан саҕалаан биһини бэлэмнээн бардылар. Туохха дьэ туохха диэн сопровождение диэн. Ол аата арыллааһын, омуктары арыллааһын, онно дьэ туох боҕото сүпсүлгэн боҕото буолла. Ааллыга диидибит. Бу фестиваль Лурники. Ол ол Лурникигэ ыллаҕына туох сүүстэн таха тыһыынча киирбит. Онно дьон дьоннорбун нэһиилэ таһааттаан дьолоттум. Оннук көрө олоробун аһыллым. Онтон эмискэ доҕоор арай билэр баар мелодиям туохтаата тыаһаата. Мин олох хотоххол түстүм. Олох көхсүмүнэн этэргэ дылы олох үөрдүм аҕай. Вот онно була Маргарита Суворова диэн аатырбыт ырыаһыт кэлэр кини кини буутун кини союз уровеньгар Дьэ ол ырыаны таптан бистэ, дьэ мин үөрдүм аҕай. Сөп дьэ күндү көрөөччүлэр, бириэмэбит олох аҕыйах хаалла. Дьэ 16 халлаахха Саха сайыны Бразилияҕа аан дойдутааҕы спортивнай оонньуулар культурнай программатыгар тиийэн, бу Тундра диэн ырыанынан кыттыбыта. Билигин баһаалыста сразу ырыабытын истиэххэйин дии сайынаттан. Аха. Бириэмэбит олох хаалла. Баһаалыста. Туунадара, туунадара, туунадара диэн Тундара, тундара, миигин тулам тумара, эргиччи маҕан хаар эҥсиллэргэн куйар. Бардар бар бардар бар, баһараммат кадахар, тамаян, тамаян, табак тамаянна. Э-э-э, о-о-о, э-э-э, о-о-о. Хотугу Эҕэрдэлиибин өссө бу ырыа юбилейинэн эҕэрдэлиибин уонна бу ырыаны аан дойдуга бары ыллаһаллар мин санаабар бүгүн эмиэ бары ыллыахайын. Салгыбы дьэ сайыына собус соҕотоҕун Бразилия курдук дойдуга тиийэн хайдах дьэ кыттыбытыҥ туһуна баһаалыста кэлээччилэргэ. Ити истиҥ махтал буоллун ыҥырбытын иһин тоҕо диэтэххэ мин Виталий Андросовы кырадахпыттан билэбин. Онно биһиэхэ хоту сиригэр кэлэн ыллаабытыгар мин эмиэ олус диэн өйдүүбүн. Уонна кини ырыатын бу ыллыыбын диэн киэн туттабын. Поле чудеска ыллыырым саҕана киниттэн көҥүл ылбытым. Эрийэммин Москваттан кини миэхэ көҥүллээбитэ. Ол инниттэн кини ырыатын наар ыллыыбын. Ону хааман интэриэһинэй диэн Канада буоллун, Америка, Францияҕа, уонна хаама улахан түһүлгэҕэ бу Бразилияҕа стадиоҥҥа ыллаабыппар сөхпүтүм диэн дьон бары ыллаһар. Тоҕо диэтэххэ бу манна аһаҕас дорҕооннор бааллар хей хо диэн ыллатаххына дьоннор олох хадара үөрэн арыллаллар арыллан хаалаллар уонна бу ырыа киһиэхэ күс күстээх санаа биэрэр уонна күүстээх энергетикалаах эбит. Ол иһин киһи бу аҥардас бу ырыанан киһи хоту сирин хараҕар барта көстөн хаалар эбит. Оннук эбит. Ол иһин киэҥ туттабын бу хос соҕотох бараммын иппитии дойдуга баран бу хотугулуу таҥастаах кырсалаах тиийэммин онно миигин олох тутан хабан биэрбиттэрэ били Бразилия туох коренной народтара мин кинилэр манна монуларгар мастаахтар ону көрөн турабын ол иһин наһаан тирэһинэ түгэн этэ ол иһин ити бу костюмнаах дьан гынан баран бу биһи сахабыт сирин онно тундраны көрдөрөр хаан олус үчүгэй ырыа дии саныыбын. Ой, наһаа үчүгэй сайына истиҥ тылларгар. Билигин күндү көрөөччүлэр сиэним кэллэ диэн рубрикабыт. Чээн, сиэним кэллэ. Виталий Тимофеевич Октябрина Ильинична сиэннэрэ, алта хаастаах Дьокуускай куорат Родничок оҕо уһуйаанын иитиллээччитэ Виталина Андросова ыллыыр. Дэрэ? Тундара, тундара, Мин тулам тумара, эргиччи манан хар, энселлэркин куйаар. Бардар бар бардар бар, барамаһат хардахар, тамайар тамайар, табакамайна. Эхе, эхе-хе-хе, о-хо-хо, о-хо-хо-хо, эхе, Эхе-хе-хе, о-хо-хо, о-хо-хо-хо. Ага, дьире уонна дьакы ким Женя бар Местников, он бирис класс үөрэнээччитэ баһаалыста. Эн дьэ бу оскуолаҕын бүтэрээри сылдьаҕын ханнык идэни таллын? Классиктарбын кытта кэллим. Биһиги Дьокуускай иккис нүөмэрдээх оскуола үөрэнээччилэрбит. Үөрэнэн бүтэрдэхпинэ бырааска Быраас идэтин талаары сылдьаҕын дии. Ой, наһаа үчүгэй дии. Сөп. Дьэ, оҕолорбутугар дьоллоох оҕо сааһа уонна ситиһиилээх буолуҥ үөрэххитигэр даҕаны, олоххутугар даҕаны. Махтал буолан кэлбиккитигэр. Дьэ, уонна салгыы студияҕа Саха Республикатын үтүөлээх уонна народнай артыыһа, Саха Республикатын ырыа айааччыларын сойууһун салайааччыта, Бүлүү улууһун ытык киһитэ Алексей Васильевич Егоров кэлэн олорор. Ити сарсыарданан. Дьэ бу сахалыы ырыаны үрдүк таһымҥа таһаарбыт бу туундара ырыа биэс сыл устата ылланна. Инньэ гынан эн бэйэҥ санааҕын баһаалыста көрөөччүлэргэр этэргэр баҕарабын. Ырыа уопсайынан бу Саха сирин Арктиканы, туундараны көрдөрөр Саха сирин брендэ буолбут ырыа буолла дии. Биһи ити ырыа биһи олохпутугар айымньыбыт ырыа эмиэ улахан уолталаах оҕус ырыа дии саныыбын. Чороон ансаамбылга үлэлии сылдьан биһиги ити ырыаны оҥорон турабыт. Чороон ансамбль репертуарыгар киирбитэ. Биһиэхэ бастакы ырыаларбыттан биирдэстэрэ. Уонна элбэх куоласка арааран хайытан оркестровой доҕуһуолун барытын Георгий Сергучев оҥорбута. Инньэ гынан бу ырыаннан биһиги Сахалиҥҥа уонна Урал куораттарынан Центральная Россия, Киин Россия сылдьан гастроллаан Россия дьоно бу ырыаны үрдээҕин оччолорго сөбүлээн аҕыс уонус сыллар ити хаҕалыныыларыгар хэҥээрэн истэллэр этэ. Инньэ гынан бу ырыа хомойуох иһин ол чораан ансаамбыл толоруутугар видеозаписиҥин суох. Куһаҕан ити туох дэриэбинэ таһыгар магнитофон көннөрү записьтара бааллар. Уоннаттан биһиги оҕолорбутугар бу студиябытыгар сырдык сүүрээҥҥэ сэргэлээх улуустарыгар эмиэ ити ырыаны ыллатабыт, репертуарбытыгар баар. Тундара ырыа бу Саха сирин эрэ буолбакка аан дойдугаттан киэҥник биллэр сахалары хоту дойдуну туоһулуур ырыа диэн өссө төгүл этэбин. Уоннаттан саха ырыатын антологиятыгар киирэн турар. Уонна саха ырыалара тик караоке оҥорбуппутугар эмиэ бу ырыа киирэн турар. Инньэ гынан Тундара ырыа итинник биһиэхэ дириҥ ис суолталаах биһи айымньыбытыгар диэн этэбин. Онон Виталий Тимофеевичтыын биһиги элбэх сылларга алтыһан кэллэхпит. Сэттэ уонус сылларга биһиги Виталий ыраахтан ытыктыы көрөр киһибит буолла. Кини оччолорго студеннары кытта үлэлээн, хамсаан, сүүрэн-көтөн, үрдээх үчүгэй музыкант, баянист. Аны туран Хетуун сылларга ити Светлана Дурдина итирини үрдээх үчүгэй толорбута. Манна ити көстөн ааста. Бүгүн ити Эһиэхэ наһаа үчүгэйдик киирбитэ буолуо дии дууһаҕытыгар. Москваттан Оччолооҕу кэм. эҕэрдэтин ыыппытын көрөммүн наһаа үөрдүм. Оннуттан студеннар итирен олох хаба тардан ылан ыллаабыттара. Дьон сэргэ бүтүнүүтэ. Уна осены ырыа барыта студеннартан хаалынар этэ. Дикти баа ди. Студеннартан осен тахсан келер этэ. Иннигина тэнийэн онтаа ырыа барыта тэнийэр этэ. Оҕурдук. Онон оттон бу ырыа ити улахан суолталаах, наһаа үчүгэй ис хоһоонноох ырыа. Онон бүгүн ити кимнээх Иван Иван Федосеев, Виталий Андросов ырыаларыгар маннык түмсэн передача буолбута. Наһаа эмиэ санаабар дьон сэргэ де элбэҕи билбиттэрэ буолуо дии. Оннук эбит остуоруйатын Мин ити хаҥа иһиттим холобура ити Майаҕаска ол бэйэлэрэ сыалай мюзикл туруорбуттарын да. Атта балет үйін туруорбуттар игин үрдээх. Ырыалаах музыкалаа на ити бастакы холону буолла. Ол туохта сюжет бөҕөтө бүппэт. Оннук эбит. Истэн бараммыт наһаа соһуйдум итини билбэт этим мин. Анан итирге итинник эмиэ туохтаах эбит диэмин эмиэ хонургуу соһуйа иһиттим. Оннуттан бырыа олох үйэлэри курдай бара туруоҕа. Онон мелодията үрдэ боростуой. Холобура туохтар ылынарга уонна хайдар киһи сүрэҕин ортотунан киирэр. Уонна бэйэтэ киһи хараҕар тута тундарын саха эрин кыһыны көрөҕүн. Онон ити итинник боростуой буолан баран итинник киһиэхэ тиийэр ырыа туспа хайдар тэтимнээх халгыннаах тыыннаах курдук тиэтэр ырыа омук дьонугар үрдээҕин тиийэр дии Онон Виталий Тимофеевич баара буолар мана туты олорор буолар үөрэн көтөр итире туһунан өссө баҕа кэпсиэбитэ була. Онон кини осанын сахарыатын олох туохтааччы киһи буоллаҕа дии. Хаамай билээччибит, көрөөччүбүт, хаамай анаарааччыбыт этэ союзпутугар. Онон буоллаҕына оттон биһиэхэ итинник били киэн туттар мелодистар, ырыайааччылар бааллара биһи союзпутун өссө биллэрэр этэ. Онон оттон ити билигин холобура Галина Шахурдина, Аркадий Алексеев курдук улахан дьоннор олор биһи союзпутугар бааллар. Виталий Тимофеевич оттон холобура саха сиригэр өлбөт-сүппэт ырыалар уостан түспэт кылланар ырыалары айбыт киһи болар. Онон бу туундарата эмиэ саамай кини биир чаҕылхай ырыата диэн билинэбит. Оннуттан студеннарым бу ырыаны хас да көлүөнэ ыллаан кэллилэр. Биһи Сэргэлээх сулустара диэн вокальнай студиялаах. Туохха эмиэ үлэбит таһынан дьарыктыыбыт. Онно ол ким хас да көлүөнэ бу 10 сылбыт буолар эһиил. Студеннар эмиэ наар сөбүлээн ыллыыллар. Онон араас мана конкурстарга, фестивальдарга кытталлыбыт. Онон биһи ансамблевай толоруу билигин ити кыргыттарым ыллыахтаахтар. Ону оттон ровно ити чорооҥҥо биһи хайдах оркестровкалаан, хайдах куоласы хайытан оҥорбуппутунан оннук ол майгытыгар тону ханатан толоруохтара диэн. Үөрэтэ такайаачаҕыт. Сөп. Оннуттан тугу кэпсиэххэ үһү Сөп дьэ. Атын инники былааҥҥа өссө ити туох холобура туох ана баарый? Инники диэ. Бу тундра ырыанан холобура. Тундра ырыа осынан миханабар ола детсад оҕотуттан билэ эппитим курдук кырдьаҕас дьоҥҥо тиийэ тиимтиэ баҕайы. Ыччаттарбытыттан иитэн. Онон буоллаана туох итири олох өлбөккө хүппэккэ ылланыа. Уоннаттан араас били спектакльлэргэ, мюзиклларга эҥин барытыгар ити сөп түбэһэр баҕайы майгылаах ырыа. Онон итиргэ бэйэтэ туох көннөрү оркестровай туга инструментальнай да майгыта оҥоһуллубута холобура үҥкүүгэ наһаа үчүгэйдик барсар. Онон наһаа элбэх туох үҥкүү коллективтара, народнай коллективтар ити ырыаны толорон кэллилэр. Ону хоровой исполнение эмиэ наһаа үчүгэй. Сөп, Александр Васильевич, истиҥ кэпсээниҥ иһин эйиэхэ махтал буоллун. Бүгүҥҥү ыалдьыттарга махтанабыт. Доруобай, ситиһиилээх, дьоллоох буоларгытыгар баҕарабын. Билигин ааспыт кэм ахтылҕана. устата ыллаан кэлбит Туундара диэн ырыаны истиэҕиҥ. Аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри. Тундара, тундара, мин тулам тумара, эргиччи маҥан хаар эҥсиллэр ким куйаар. Барыдар бар.